Kamoe dari Embang nyoe ho troh datang, hajat hai rakan jak sambong taloe cinta. Alhamdulillah. Karena di saat gaséh han akan leukang, maka sayang han akan sirna. Di saat rindu di Abang Afrizal nyang gagah dan tampan, uroe ngon malam teuingat keu adék Novita teucinta. Makanya hai Teungku, meuribeuet gram ka geu-SMS lôn tuan. Gata nyang bak lôn hai rakan, bak poh pajan teuma dan intat gobnyan keunoe bak rumoh pesta. Maka kamoe troh keunoe leungkap ipat muba pasukan, leungkap di dalam Pak Geuchik serta ureuëng tuha. Kamoe bak lam Teungku Imum sebagai komandan, keu prajurit hai rakan ipat peureté mudi ngon muda. Meunyoe keu muda cit ramé hana pat, saboh meudodam nyoe ho diteuka. Meunyoe keu rupa hai Teungku leupah gagah dan tampan-tampan, hana kalah barang deungon Shah Rukh Khan bintang India. Aneuk muda Embang, bro. Leungkap kamoe bak lom Pak Wa Mawa nyang cantik dan tampan-tampan, peuleungkap barang ngon peureté janda-janda. Alhamdulillah. Tapi pakon droe keunoe ka laén lam piasan? Pakon kamoe meusaboh rombongan ka neuhadang ipat di luwa? Adak meudeh dan jeuet ilangkah singgah ilée keunoe dalam barô lheueh nyan hai rakan tapeugah-peugah haba. Nyoe jineubi saboh keujelasan pakon kamoe meusaboh rombongan ka rhom sangak inoe luwa. Gét, Teungku, gét, tabantu, Teungku. Waalaikumsalam warahmatullah. Jamé troh langkah cukup mulia. Betul. Tika kamoe leueng Teungku bak seung nyang luwah. Ka treb silumpah preh jamé tika. Ya, ya. Meukru seumangat rahmat meulimpah. Tapujoe Allah sidroe nyang Esa. Betul. Seulaweuet saleuem keu Rasulullah, Nabi nyang meugah panghulée donya. Ya. Hormat di kamoe Teungku keu rombongan linto barô nyang ka troh keunoe meulangkah. Saleuem ukhuwah. Ya, ya. Ka meulai barô hai Teungku kamoe peurumoh meurumoh silumpah. Ya. Karena Teungku linto nyang tampan ngon gagah golom troh teuka. Betul. Nibak ulôn nyoe Teungku neuyue wakilah, Ya. yue sambot balah saleuem seumapa. Ya. Hai Teungku, Ya. bukon that sayang takalon bak u, Betul. bak jih that sulu panyang lumpah na. Ya. Nyan Teungku linto nyang ka troh neumé keu kamoe peue asli peue palsu Teungku. Tenang bari. Bèk eunteuk kaca beungsiku Teungku keuneuk nyak ba. Bèk, han keumah Teungku neukalon dara barô kamoe. Ha. Neukalon bak uroe nyoe Teungku kiban meusigak. Betul. Ka lheueh neuboh cilak ngon gincu Cina. Ha, ha. Pudak bak muka, gincu bak bibi. Ya. Deungon make up nyang cukup that dari hai Teungku. Ha. Beuna teupeue, ha, nyan buet Becky Makeover nyang di Aceh nyoe ka meusyeuhu nama. Betul, betul, betul. Pudak bak muka, gincu bak bibi. Ha, ha. Jaroe ngon gaki ka lheueh boh kaca. Ya. Neukalon dara barô tanyoe kamoe, neukalon kulét geuh putéh lagèe asoe u. Ha, ha. Neukalon mata geusayu lagèe Korea. Ya, ya. Soe-soe nyang kalon Teungku di tika rindu. Ya. Trok bak apalah nyang kheun lagu. Ya, ya. Rab jatuh cinta. Baik. Ha. Meunyoe hana jadeh ngon Pak Rizal Fahlevi, Ya. ka jadeh ngon apalah Teungku. Baik, baik. Hai Teungku, meugah blang kulam jeureunéh tadi. Ya. Ringon meuriti meuatô banja. Ya. Bacut lôn tanyong bak abi ngon umi. Ya. Pakon keuh Teungku linto nyang tampan seukali teulat troh teuka. Ya. Bukon keuh janji ka troh bak tempo. Betul. Bahkan nibak uroe nyoe Teungku ka laén ceurita. Ya. Uroe nyan neumeujanji poh 11 ka troh neukeunoe. Ya. Bahkan nibak uroe nyoe ka neubalek fakta. Aci Teungku neujaweueb neutulông peugah. Ya. Peue na masalah aci Teungku neucalitra. Gét, gét, Teungku. Hai Teungku, jinoe ka meugah panté Bantayan, tamong u dalam na kafe Pandawa. Beutôi, Teungku. Neupeumeu'ah kamoe teulat troh datang na bacut hambatan sinan bak jalan raya. Bah alasan Teungku barô meupeumeu'ah. Nyang keujeuet hai Teungku, óh lheueh raya ureueng lam bijèh. Beutôi, Teungku. Dulu ka abéh diwéh keudeh lam rimba. Beutôi, Teungku. Peukara teulat meunyoe ka Teungku cukée, neudeungoe hai Teungku Syekh bah lôn calitra. Beutôi, Teungku. Nya, buet nyang intat linto barô geutanyoe ramé nyang meupreh-preh. Geutanyoe Aceh sika meunan kada. Ka awai Bang Him, ka tan Bang Saleh. Oh, ka na Bang Doleh, ka tan na Bang Baka. Pulang di ureueng inong wahé Teungku Syekh. Lhèe jeuem bak tapreh bak geulôh-lôh droe bak kaca. Bahaya that ureueng inong. Oh, beungèh jilbab ka na model beungkap rami neh. Beutôi, Teungku. Wajéb bak tapreh bak geuduka-duka. Oh, beutôi, mirah kai peugah hai juda. Nyan beungkah rami neh. Geutuka hai lé Teungku Syekh laén lam warna. Oh, lheueh geupakai budak, cilak pun ka bèrèh. Geutubek u luwa hai Teungku Syekh, sila beungkah di duka. Malom. Ha, meunan si awak teuh ka ka meusapai, ka mandum ka bèrèh. Ka tinggai lom sekdes ngon bendahara. Bijak sekdes Teungku. Nyan siteungoh jeuem kamoe di sinan meupreh-preh bendahara gobnyan. Lalée geubalah SMS oleh ngon pane janda. Kapan lé, kita inoe nasib janda di saboh. Nyang keu nyan peunibak wahé Teungku Syekh. Teulat kamoe raih-raih nyoe ho troh meuteuka. Gèt Teungku. Memang Teungku alasan nyang droeneuh mé cukup that bèrèh Teungku. Ya. Cukup that sahih Teungku bak neuputa-puta taki bahasa. Di Nanggroe Aceh Teungku na kota Sabang. Indah tapandang teumpat wisata. Betul. Kamoe Teungku meuyak tanyong bacut keu soal asoe idang ngon asoe peurakan. Oh. Peu kheueh ka leungkap Teungku mandum nyan keunoe dibawa? Leungkap, Pak. Sabab sidroe linto barô óh watèe neuwoe keunoe bak istri. Ya. Kan han mungken hai pi langsung geutanyoe cok, geutanyoe peutamong dalam kama. Betul, betul. Meutapi na neukheun lé ureueng tuha nyang kheun. Kiban neukheun. Gata hai aneuk meutuwah sijantong até, kamoe teurimong bak rumoh nyoe neuk dalam saboh kama. Oh. Lam kama nyan kheueh neuk gata meuudép layaknya sibak bak raboe. Betul. Lam kama nyan kheueh neuk gata meuhana aneuk cucoe. Ya. Lam kama nyan kheueh neuk gata meuudép layaknya sibak bak u. Ya. Gata meuluru-luru neuk sampoe gata óh tuha. Ya, ya. Nyang namun kan lagèe nyan cit. Óh watèe sidroe dara barô, óh watèe sidroe linto barô neuwoe keunoe bak mak tuan. Ya. Teuntèe na adat, na reusam, na lom berbagai macam pertanyaan di dalam seumapa. Betul. Seanyoe idang nyang geuneuk keu kamoe Teungku pun na peunoh. Peunoh. Bèk enteuk watèe kamoe meugasoh Teungku meusapoh hana. Bèk na. Sabab watèe geupeutamong nyoe na lôn deungoe su dalam plastik Teungku leumpah na kreh kroe. Bèk enteuk watèe kamoe meugasoh meusapoh hana Teungku. Oh noe meumada Teungku haba ulôn koh jawaban meukoh-koh Teungku beuna bak gata. Gèt, gèt. Mangat meulincah deungon boh mamplam mamèh manisan pasoe lam tima. Beutôi, Teungku. Meunyoe ka neutanyong teuntang peukara asoe idang neupasang punyueng neupeutrang bak lôn calitra. Gèt, Teungku, gèt, gèt. Nya, sampai na salah bunoe idang ureueng droe neutamong keunoe dalam keukalon idang leumpah raya-raya. Beutôi, Teungku. Meunyoe keu idang hai Teungku sigohan hana ban saboh meudang nyang ho kamoe meudeuka. Alhamdulillah. Cuma pakon nak sudi lom wahé tuan bisan peue mantong kurang idang keunoe kamoe ba. Hana rada lom, Teungku. Meunyoe pih cit neupeugah kurang pih ureueng gampông Alue Keudroe nyoe hai rakan geureuda semua. Hana geureuda, nyan ka adat Teungku, payah tatanyong Teungku. Nyan ka hadeh lam sa na Kuala Simpang sinan batasan Aceh ngon Sumatera. Beutôi, Teungku. Kamoe meudeuka keunoe hai Teungku leungkap meuba meusaboh meupisang leungkap haluan ngon tubèe kama. Alhamdulillah. Na kamoe ba lom hai Teungku boh u muda serta buah-buahan nyan geupeugah lé Pak Wa hai rakan keu teumalam awaknyan dijajeueng dua. Alhamdulillah. Na geuboh lom Teungku kupi itam. Nyan bèk na salah ulôn tuan ata bawa peusan aléh sideh di Jakarta. Alhamdulillah. Nyan Teungku kan watèe meutroh keunoe na kamoe ba kueh bubajèe ka serta dimpan peuleungkap reusam adat nyang ka na. Hai bak adat ka hanjeuet takoh rubông, bak huköm hanjeuet takoh murit. Beutôi Teungku. Bak adat hanjeuet ureueng gaho Teungku nak kongkong, bak huköm hanjeuet ureueng gaho Teungku nak kieh-kieh. Beutôi Teungku. Nyang keujeuet hai Teungku kan neukalon boh mamplam ka dimeubuti, neukalon boh piek leumpah raya-raya. Beutôi Teungku. Watèe kamoe teuka keunoe Teungku na baju sapeue nyang pat meuteujik. Leungkap alat kosmetik keunoe na kamoe ba. Alhamdulillah. Leungkap di dalam meudak ka deungon lipstik demi keu adék cantik Novi namanya. Beutôi. Ya, kamoe meuneuka lom keunoe na meuba pakaian dalam nyan ata bunda peusan sideh bak Lazada. Hebat bunda tu. Nyang meunyoe ka dumnoe kamoe ba mantong neupeugah kurang, kamoe gisa haluan keudeh bak cut kinan nyang 35 jeuet. Bèk lé neugisa Teungku ka sudah. Oh, hai Teungku masak bu boh lam ayam peugah timpan deungon boh labu. Memang neukalon Teungku linto kamoe kiban gagah ngon tampan nyan dara barô nyan. Aji takon bu. Apa pandai bahaya. Bisa masak ni kan? Nyan neukalon bungong Teungku tu warna-warni dan na lé asli, wahai rakan nyan dara barô nibak uroe nyoe bèk seukeudar cantik ngon tari, bèk nyang na jeuet cit tagun Indomie di ureueng tuha. Oh, bèk nyan neuk peugah keunoe Teungku. Ranub keunengon Teungku tawoe bak beundang, ranub binéh dang tawoe bak bangka. Ya. Pakat Teungku nibak uroe nyoe ka ulok-ulok that peunakan. Bèk bak bideueng masakan ka neujak pareksa. Ya. Bukan that sayang Teungku lôn kalon langét. Betul. Cahya meublét-blét keunoe u donya. Ya. Nyoe dara barô kamoe Teungku meunyoe bak magun kan cilet-cilet. Ya, ya. Nyan, trok bak ayam penyet jeuet geusa nyoe deh kan. Nyoe dara meutuwah nyoe Teungku meunyoe neuteumeung péh asam belacan. Ya. Udah agam trok bak polé malam Teungku meraba-raba. Meraba pegang Teungku. Ya, ya, ya. Hai Teungku. Ya. Dicong bak saoh na eumpung mata, dicong bak panjoe na eumpung seureungga. Betul. Bacut lôn tanyong wahé Teungku droe. Betul. Teungku linto nyang ka troh neuba keu kamoe nyan Teungku Putra Keurija. Lagak. Watèe lôn kalon Teungku tampan han bagong. Ya. Bèk sampai toke shin domino wahé syedara. Bèk meunan. Peu kheueh toke atau kuli bangunan ada kala awak tempel bang wahé syedara. Ya. Bèk anteuk lôn meunikah deungon dara Cut Intan. Ya. Peumandang asam belacan di uroe saja. Oh. Teuma Teungku beurangkat tinggai dara barô Teungku. Ya. Hai Teungku, ya. Sekarang musim duku Palembang, sekali timbang 15 ribèe. Betul. Bila ini tak tahu jawaban, Teungku. Iban darah baru, putus harapan jadi meulintèe, Teungku. Bèk hai. Bèk, Teungku. Ha, hai, Teungku. Teungku dijawab. Pula halia tatôb ngon padang, tapeugöt rekan ngon kuréh muda. Betul, betul. Oh, lheueh na peuriksa tentang masalah asoe parakan, nyoe ka bak pekerjaan ka na peuriksa. Payah, Teungku. Meunyoe ka meunan, wahai tuan bisan, boh jeuet hai rakan lôn lop biodata. Alhamdulillah. Nya, linto kamoe nibak uroe nyoe kon sekedar gagah deungon tampan, bèk na pike gobnyan sidroe pengangguran sinoe di lam desa. Gobnyan hai Abu jeulaih that pekerjaan nibak bak PT Arun hai rakan sinan geukeureuja. Alhamdulillah. Meunyoe keu péng, ka geukeubah hai Teungku meuumpang-umpang demi keuluwarga hai rakan meurumoh tangga. Oh, betul. Nyang meunurot peugah bak lôn watèe baroe nyan keudeh u Sabang sang malam pertama. Beureh that, Teungku. Oh, nyoe bèk lé na ragu, bèk lé na bimbang, linto kamoe hai rakan sidroe saudagar kaya. Alhamdulillah, Teungku. Hai Teungku. Beutôi, Teungku. Meukah laôt Pandawa cukôp that luwah, riyeuk jih beukah keunoe di Dupok. Meunyoe han patéh Teungku linto kamoe sidroe ureueng nyang meutuwah, aci tates bismillah sigoe Teungku droe. Jeuet, Teungku, tulông Teungku tes sigoe. Bismillahirrahmanirrahim. Beureh that, Teungku. Kon kan kadang bismillah cukôp that meukeunam, cukôp that mapan watèe geubaca. Adak teukeudi sigoe-goe hana geujak Teungku Imum Rahman, ka jeuet bak gobnyan teubaca doa. Oh, kan, Teungku, beureh that. Nyan, Teungku, hai Teungku, sang nyoe bèk lé kamoe di sinoe na hadang, neukalon hai rakan rombongan leumpah deuk seumua. Adak, Teungku. Oh. Leumpah deuk, adak, Teungku. Beurah. Leumpah that sayang, Teungku, takalon seurideng, meusangkot jaréng dalam iraya. Nyoe. Lôn tuan ngon dara barô mantong-mantong mungken-mungken. Pakan di Teungku Polin ka huwa ngon mata. Adak. Adak, Teungku. Lôn saba that, adak, Teungku. Segala rahmat dan puja Tuhan, Teungku, segala jawaban lengkap sedia. Betul. Hana kamoe peuteuntèe Teungku nyang na di sinan. Ya. Pintoe nyang kamoe hadang nyoe ka kamoe buka. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Untuk acara selanjutnya, kamoe pulang ke MC. Cek, cek, cek. Baik, kepada hadirin Bapak Ibu tamu undangan, alhamdulillah prosesi seunumpang sudah selesai. Selanjutnya kami mohon yaitu kesediaan linto baru nantinya bersama dengan dara baru untuk dapat melakukan prosesi salam takzim, yaitu dara baru kepada linto baru. Untuk dara baru dan linto baru, kami mohon nantinya mendengarkan arahan dari MC sendiri. Baik, sebelumnya kami mohon kesediaan dara baru untuk dapat berdiri terlebih dahulu.